tuk thar che bai vek ule tukina kan ngai thlak ho le tur chu ini na ti chiang vat ro ti ani don ani lalte pani na bung sari changli chuti chuan ho te u surya sipai ho te nen lama chuan itlulut roi mai te ang u Mizo le kan nung anga min tha le kan thi ani mayang chu he thu hi kan tun lai khovel man me ka hian avan poimu em he bible chang kan ron tar lan ang hian heti hun lai hian samari rama nasatakin cham atla ani anma ni fa te ngei po an ei ani kul kong khar kyanga chuan phar pali an oma chumi te chuan heta ve reng hi asot na lo ani ni turin kul chung ilut roi mei te ang ti in thutluk na an siam ta ani chu kul chunga chuan mak tak main puan in le an ran rual te chu him takin an lo tlatlat si ani heta thurun lang chiang tak chu heng phar pali te hian eng po huamin ani ni ningam turin thutluk na an siam ani heng phar pali te achang hian setana le pathian hian kan ni ningama achang le pathian bula oma achang le setana bula hetiang nun da za tak hi kan chen kan chian komte kan kop puite kan natho puite kan le khazir puite hian an mu pe to lo an mungun to lutuka an mu ne ngoi to ani cho pol takanun man hi an mu kham tak zet to ani luka bung som pani chang som thum palia chuan in ro na pianga in ril ru po a omang ti thu kan mu ani ithil soi du zongte ingai nat zongte ilom zongte kha he khovela hian haider thei ani lo eng ang po in soi thiam tumma la kan buai puile kan ni na tak hi hailanin a zel donani chronicles pakhat na bung som ni pakhat chang som pani thuwa lal davida chu amang ang hle maya lalpa hne na in tulut roi meite ang ti in a in hlan thara adam khuchuak ta ani phar pali le davida ang hian pathian ngai dam na le khongai na chang turin itlulut topang u chu kan khovel hian kan ni na ti chiang vat turin zo na min zot me kani lalpan athu mal som se amen